Anak awak nan paliang gadang, oh. Anak nan paliang gadang. Lanjo ketek yang ibu, eh. Onde, Mak, yo, Wan. Sayo lah, lai. Palago, lai, palago. Keluarga bahagia atau keluarga tidak bahagia? Keluarga tak bahagia, Pak, nyo. Keluarga 86. Tak bahagia nyo tu, Pak. Pado mandapek biar kehilangan. Kau mau ke mana ya? Pulang numpang yo, yo Bangsir. Oh, iyalah. Dia malu. Galak urang tu. Kau pindah lah kau ka balakang lah kau. Kau dalang kau. Aduh. Aduh. Ah.